Hola, buenas. ¿Queréis saber qué se siente? ¿Queréis saber lo que siente una toalla en una lavadora? Pues bueno, os dejo 2 minutos para que veáis lo que es dormir en un coche cama en la India. 12 horas así. Yo me parto. Es que me meto en cada pollo. Y bueno, tengo que explicar lo del vagón número 0. Lo tengo ya escrito y lo tengo que subir en el blog para que podáis, bueno, para compartir. Me lo estoy pasando. Bueno, hay momentos súper difíciles, que no todo es fácil, pero es que la aventura es la aventura. Lo que cuenta es lo que vives. Bueno, como una toalla en una lavadora. Besos.